Witam Was na kanale Zakazany Ogród. Supertunie. Rośliny, które zdominowały polskie balkony. Są cudowne, niesamowicie rosną, ale dziś zdradzę Wam sekret, jak mieć ich więcej za 0 zł. Czyli pokażę moje triki na zrobienie własnych sadzonek supertuni. Zapraszam na ten odcinek. You dry. Do you know I'm looking and I can't help but smile? Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up and we just sing along and I can't help but feel it. Jak widzicie, mój taras aż kipi od supertuni. Wiosną sadziliśmy je wspólnie, pokazywałam Wam, jak sadzić supertuni. Opowiadałam też o cięciu supertuni. Będę dla Was też przygotować odcinek o moich testach ścięcia, no ale dziś nie o tym. Dziś będzie właśnie o sadzonkach supertuni. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie. Na tym kanale jest już ponad 100 filmów i wcale nie zamierzam skończyć na 100 filmach. Także koniecznie subskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę, jeżeli podoba się ten odcinek. Supertunie słyną między innymi z takiego naprawdę swojego mocnego wigoru i nawet z tego, że świetnie wyglądają po deszczu. Zobaczcie na te supertunie. To są właśnie supertunie, które przeszły wczorajszy mocny deszcz. Wczoraj mieliśmy naprawdę taką bardzo burzową noc i dziś porankiem, jak przeszłam po tarasie, to naprawdę zastanawiałam się, czy jest co pokazywać, ale powiem Wam, że uważam, że to jest właśnie ta autentyczność też supertuni. Czyli po pierwsze, one nawet po deszczu wyglądają świetnie. Po drugie, chcę Wam dzisiaj pokazać triki, jak wykonać sadzonki supertuni, ponieważ według mnie właśnie poprzez sadzonki można uzyskać najfajniejsze efekty. W zeszłym roku testowałam właśnie rozmnażanie supertuni przez sadzonki. Robiłam 2 testy, o których Wam za chwilkę opowiem. Natomiast bardzo dużo opinii w internecie czytałam, że wiele osób próbowało wysiewać supertunie. Słuchajcie, dla mnie to jest takie zaskakujące, ponieważ supertunie nie zawiązują nasion. Aczkolwiek są osoby, które twierdzą, że jakimś cudem te nasiona ze swoich supertuni pozyskały i później udało im się te supertunie wysiać. Jestem bardzo ciekawa, czy są takie osoby na tym kanale. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Ja tego nie robiłam. Wydaje mi się to trochę takie mało realne, ale może, nie wiem, może na ostatnim etapie, jak już po prostu zasychają, może jakoś te nasiona się tworzą. Nie mam pojęcia, natomiast wiem, jak zrobić sadzonki, które naprawdę wejdą Wam super szybko i będziecie nimi zachwyceni. Supertunie, które widzicie w tej donicy, to supertunie, które wsadziłam w 3 malutkich sadzoneczkach i one tu są lekko zmieszane z komarzycą, natomiast naprawdę ciężko tą komarzycę tutaj dostrzec. Zobaczcie, bo supertunie są tak spektakularnymi roślinami, że one naprawdę potrafią zdominować wszystko. I ta kula bardzo mocno wypełnia tutaj taras. Natomiast za mną są supertunie, które wkładałam po 2 sadzoneczki i na nich robiłam testy cięcia. O tych testach cięcia będę Wam mówić w kolejnym odcinku. Natomiast dolna jest właśnie taka, można powiedzieć, po cięciu. Górna nie jest po cięciu. No i też uważam, że po deszczu wygląda mimo wszystko gorzej. No i widzę też, że troszeczkę jednak poprzypalało ją słońce, mimo że jest to naprawdę roślina świetna na taki mega słoneczny taras, jak właśnie nasz. No dobra, to teraz Was zabieram do sadzoneczek i opowiem trochę o moich trikach, jakie wykonuję. Specjalnie na potrzeby tego filmu wykonałam testy też sadzonek. Słuchajcie, to są sadzonki, które mają 3 tygodnie, ale też o nich zaraz więcej opowiem. A to są sadzoneczki, które mają 1,5 tygodnia. Mam tutaj też je zmieszane z rozchodnikiem, ponieważ też Wam troszeczkę opowiem właśnie o tym rozchodniku. Mam przygotowaną doniczkę, ponieważ będziemy dzisiaj potrzebować także właśnie doniczki z podłożem, z lekką ziemią taką, może być zmieszana też ona z piaskiem. No i będziemy potrzebować jeszcze kilku rzeczy, o których Wam za chwileczkę opowiem, ale najpierw chcę Wam pokazać, jak wyglądają właśnie sadzoneczki, które pozyskuję i robię takim sposobem. Słuchajcie, te sadzoneczki zdążyły się już nawet rozkrzewić, co jest dla mnie szokujące, ale zaraz Wam tutaj pokażę, jak one wyglądają. Gdy taką sadzoneczkę podniesiemy, jak wygląda jej system korzeniowy, tych sadzoneczek, które mają właśnie dłuższy czas i te, które mają krótszy czas, słuchajcie.
Staram się to bardzo delikatnie zrobić, żeby ich nie uszkodzić. Zobaczcie. To jest system korzeniowy mojej sadzonki, czyli tych, które miały dłuższy czas już mojego sadzonkowania. No ale ten czas. I tak można powiedzieć, że no 3 tygodnie to jest, jak ja Wam teraz ją wyciągam, ale ona już naprawdę fajnie się ukorzeniła po 2 tygodniach, co jest dla mnie szokujące. Zaraz Wam opowiem, dlaczego tak się stało. Natomiast tu są te właśnie, które są krócej. Staram się ich tutaj nie naruszyć. O, zauważam, że tutaj sobie jeszcze floksy włożyłam, słuchajcie. Ale mi się pięknie połączyły, słuchajcie. No, powiem Wam, że ta, która ma 1,5 tygodnia, no, widać, że już nawet po 1,5 tygodnia również osiągnęła swoje efekty, ale zaraz Wam opowiem, dlaczego osiągnęła je tak szybko i co robię, żeby naprawdę zastosować trochę cwany trik. Pozyskanie sadzonki to jest chyba naprawdę najprostsza rzecz. Jeżeli ścinacie swoje supertunie, to tak naprawdę po ścięciu będziecie mieć już pozyskane sadzonki. Natomiast jeżeli chcecie pozyskać sadzonkę po prostu tak gdzieś w trakcie sezonu, albo nawet wiosną już z tych sadzonek, które macie, to tak naprawdę, jak ja sobie testowałam, najfajniej sprawdzają się takie mocniejsze pędy. Czyli takie pędy, które będą mieć około przynajmniej 3-4 mm. I to są takie pędy, można powiedzieć, trochę bardziej wychodzące z pędów głównych niż te pędy, które później rozkrzewiają nam się na boki. Mimo tego, że te pędy, które rozkrzewiają się na boki, są cieńsze, mogłoby się wydawać, że one fajniej puszczą korzonki, to one tak naprawdę troszeczkę gorzej się ukorzeniają, dłużej to trwa, jest to też taka bardziej wiotka sadzonka, gorzej ją po prostu tak naprawdę później wsadzić nawet do ziemi, więc taka sztywna po prostu jest naprawdę świetna. Ja pozyskuję sobie taką sadzoneczkę, ona ma około 15 cm, może mieć też więcej, ale 15 jest zupełnie wystarczające, słuchajcie, i ja po prostu ucinam też tą część z kwiatami. Dlatego wszystkie te moje sadzonki, które tu widzicie, one już kwitną, ale to były sadzonki właśnie pozyskane w identyczny sposób. One nie miały pędów żadnych kwiatowych. Ucinam sobie po prostu wszystkie kwiaty i tak samo te listki z dołu, gdzie po prostu wychodzą takie tak zwane oczka, które znajdziecie też na przykład przy hortensjach czy przy innych roślinach, czyli te miejsca, w których wychodzą właśnie nam listki bądź kolejne pędy, ja po prostu pozbawiam tą gałązkę tych pędów i powiem Wam tak, kiedyś było tak, że nawet przycinałam tutaj listki, albo na przykład nawet pozbawiałam tą sadzonkę listków, ale po tych efektach, które osiągam, nawet tego nie robię. Tak naprawdę pozyskuję po prostu taki patyczek i taki oto patyczek będę właśnie sadzonkować. Tak jak już wspominałam, od zeszłego roku testuję różne sposoby rozmnażania supertuni. Pierwszy sposób, który testowałam całkiem przypadkiem, to było włożenie po prostu po takim cięciu gałązki do ziemi. Proces ukorzeniania odbył się na niej. Ona najpierw tak naprawdę nawet nie puściła korzonków, co było zaskakujące, ale zaczęła kwitnąć. Trochę tak jakbym ją włożyła po prostu do wazonu z wodą. I w zeszłym roku w ten sposób udało mi się pozyskać sadzonki, więc naprawdę same ukorzenianie było fajne, ale to nie było szybkie. Trwało to na pewno ponad miesiąc. Nie chcę Wam skłamać, więc nie wiem, czy to było 1,5 miesiąca, czy to było ileś dni zaraz po miesiącu, ale wiem, że na pewno trwało to ponad miesiąc, nim ona wypuściła pierwsze korzonki. Wydawało mi się, że to jest jednak trochę długi proces i stwierdziłam, że fajnie byłoby ten proces przyspieszyć. Ale na jesień postanowiłam też pozyskać sadzonki i sprawdzić, jak one mi się ukorzenią w wodzie. Słuchajcie, pozyskałam 50 parę właśnie takich patyczków, takich pędów, włożyłam do wody. Myślę, że to też jest troszeczkę mój błąd, ponieważ ja lubię takie rozwiązania, przy których nie muszę, że tak powiem, stać i nie muszę też tak naprawdę w 100% codziennie pamiętać. Jednak jeżeli robimy sadzonki poprzez właśnie ukorzenianie w wodzie, powinniśmy codziennie tą wodę wymieniać. Przyznaję się, że tego nie robiłam. Średnio zdarzało mi się to czasami codziennie, ale raczej średnio wymieniałam tą wodę co 2, czasami co 3 dni. Żadna sadzonka mi w ten sposób nie wyszła. Być może to jest właśnie ten mój błąd, że tej wody nie było regularnie świeżej, natomiast nie wyszła żadna z 50 paru sadzonek. Wiem, że niektórym z Was udało się w ten sposób ukorzenić, także gratuluję Wam bardzo i gratuluję też tego, że jesteście tak dokładni, ale tak jak mówię, ja, jak już zauważyliście na tym kanale, staram się wybierać takie rozwiązania, które mi dużo usprawnią.
No i trzeci sposób, który zaczęłam właśnie robić, którym właśnie pozyskałam te sadzonki i dlatego one też mają takie różnice w korzeniach, bo na nim też testowałam dozowanie preparatu. To jest sposób naprawdę mocno cwaniacki. Słuchajcie, ja od pewnego czasu, powiedziałabym nawet od dłuższego, bo ogólnie też w życiu tak lubię robić, uważam, że są produkty, które są dla ekspertów i są produkty, które są po prostu dla nas, dla ludzi dostępne po prostu ogólnie w sklepach masowo. Bardzo często te, które są dostępne masowo, też są dobre i ja wiele takich produktów używam, ale jeżeli jest coś, na czym mi zależy, żeby osiągnąć naprawdę świetne efekty, to zaczynam szukać takich produktów, które wybierają eksperci. I teraz sobie tak przemyślmy. Jeżeli ktoś prowadzi swoją szkółkę roślin i chce mieć jak najwięcej sadzonek, to taki czas, na przykład sadzonek, który musiałby czekać na korzenie ponad miesiąc i później ta sadzonka tak naprawdę może trafić do sprzedaży, to pewnie by zeszło nawet do 3 miesięcy, żeby ona była jakąś dorodną sadzonką. To jest bardzo długi czas. Więc osoby, które prowadzą przeważnie szkółki roślin, tak samo też rolnicy, którzy stosują różne właśnie swoje rozsady, szukają takich rozwiązań, które pomogą im mieć sadzonki szybciej i mieć je świetnej jakości. No i ja takie rozwiązanie znalazłam. Jak już w jednym z moich odcinków Wam mówiłam, ja ostatnio bardzo pokochałam produkty z firmy Agrosorb. I słuchajcie, to jest reklama, ale na tym kanale absolutnie nie będę reklamować rzeczy, których nie używam i które nie uważam za skuteczne. Nim zdecydowałam się w ogóle, że pokażę Wam te produkty, testowałam je prawie 2 miesiące i tak mi się spodobały, że ja po prostu nie mogłam się doczekać, żeby Wam to wszystko pokazać. Słuchajcie, Agrosorb zrobił 2 produkty, które według mnie, jeżeli chcecie pozyskiwać swoje sadzonki, to są po prostu genialne. Jedne to jest Radiculum, drugie to jest Folium. I choć na początku mi się wydawało, że folium mi się bardziej spodobało, bo zaczęłam go wykorzystywać także w ogrodzie przy innych roślinach, ponieważ folium ogólnie jest takim środkiem, który jest takim jakby witaminami. To nie jest żadna chemia. To są naprawdę takie fajne witaminy, masa po prostu różnych aminokwasów, które wpływają nawet na to, że jeżeli macie rośliny, które w jakikolwiek sposób Wam chorowały, to one po prostu też dzięki podaniu folium zaczynają odżywać, nie chorują, a jeżeli musielibyście zastosować chemię w ogrodzie, to folium dodając możecie zastosować tej chemii dużo mniej, bo po prostu fajnie to działa. Ja czytałam testy na ten temat, sama przetestowałam to w ogrodzie i folium w pierwszej kolejności mi tak bardziej się spodobało, bo jest takim bardzo wielofunkcyjnym produktem, który też zatrzymuje wodę, zarówno właśnie w takich sadzonkach, jak i w roślinach ogrodowych. Natomiast Radiculum głównie jest takim jakby stymulatorem korzeni. Słuchajcie, ta sadzonka, która ma 1,5 tygodnia, to była sadzonka, którą przetestowałam bardziej, dozując większej ilości właśnie Radiculum niż folium, a na tej, która właśnie troszeczkę musiała dłużej poczekać, częściej stosowałam folium niż Radiculum. One obydwie świetnie wyglądają, ta już jest naprawdę super rozkrzewiona, ale dobra, powiem Wam o tym wszystko, co robiłam, jak robiłam i jak możecie to zrobić. Pierwsza, najważniejsza rzecz to, żeby osiągnąć naprawdę świetne efekty w sadzonkowaniu, zarówno supertuni, jak i innych rzeczy. To jest naprawdę wyjawienie takiego pierwszego sekretu, który wyjawił mi właśnie pan Radek z Agrosorbu, który ma niesamowitą wiedzę na temat roślin. Wypytałam go chyba o wszystko, mianowicie nawóz. Słuchajcie, jeżeli zastosujecie od razu nawóz w doniczce, to ten nawóz wpłynie na Wasze rośliny w taki sposób, że one zaczną szybciej rosnąć. Ja zaczęłam to troszeczkę nawet stosować już przy małych, naprawdę wysianych nasionkach innych roślin, ponieważ stwierdziłam, że niektóre po prostu gorzej mi rosły i stwierdziłam, że dobra, spróbujemy zastosować również nawóz. Jak wiecie, nawozy zawierają całą masę różnych składników, ale 2 składniki tak naprawdę znajdziecie w każdym takim podstawowym nawozie, bo one są najważniejsze, czyli azot i fosfor. I azot wpływa na rozwój korzeni, a fosfor wpływa na to, że te korzenie będą nam się fajnie rozrastać, ta energia roślin będzie w tych korzeniach magazynowana. No i tak naprawdę dzięki temu, jeżeli potrzebujemy pozyskać sadzonki, to przyspieszy też cały proces pozyskiwania tych sadzonek. No i jeżeli jeszcze zrobimy to właśnie z tym Radiculum, to będziemy mieć efekty już praktycznie po tygodniu. Ok, więc co robimy pierwsze? Pierwsze to przygotujemy podłoże. I to podłoże to jest właśnie taka lekka ziemia, może to być ziemia zmieszana z piaskiem.
I najlepiej, jeżeli ona jest zmieszana z nawozem lub jeżeli mamy nawóz, którym chcemy podlać tą ziemię. Ja taką właśnie ziemię podlewam już sobie, ponieważ mam tutaj zmieszany taki nawóz dłużej działający. Podlewam sobie taką doniczkę po to, żeby ta ziemia była wilgotna. Przy robieniu własnych sadzonek, przy robieniu jakichkolwiek wysiewów, bardzo istotne jest to, żebyście utrzymywali wilgotność. Bez wilgoci po prostu Wam się te sadzonki nie udadzą. Jeżeli będziecie robili też jakiekolwiek wysiewy, to również jest bardzo istotne i bardzo jest istotne stanowisko, na które później trafią te sadzonki, ale o tym za chwilkę. Słuchajcie, tutaj sobie po prostu nalewam tej wody, natomiast tak pozyskaną sadzonkę wkładam na około 2 godziny do roztworu wody i tego radiculum. I teraz powiem Wam, co mi się tutaj bardzo podoba, ponieważ ten radiculum, on wpływa na to, że te korzenie po prostu jakby dostają taki sygnał, żeby szybciej się rozrastać. Też ta sadzonka od razu dostaje witaminy, więc gdy ona jest tak jakby odcięta już od tej rośliny głównej, ona nie odczuwa takiego szoku, bo to też po prostu działa w taki sposób, że ta roślina po prostu nie ma takiego momentu jakby przejścia, tylko tak jakby od razu zaczyna dostawać sygnał, że ona po prostu musi rosnąć. I teraz tak, ten radiculum kupicie go litrowy za około chyba 50 zł, jak sprawdzałam na Allegro. Natomiast ilość, jaką używacie, to jest po prostu mikro. Słuchajcie, tu po prostu do słoiczka takiego 200 ml daję dosłownie pół płaskiej łyżeczki. Możecie też dać łyżeczkę, jeżeli na przykład uważacie, że to jest naprawdę za mało, ponieważ nie przedawkujecie tego środka, a on naprawdę działa świetnie. Daję taką łyżeczkę, moczę sobie tą sadzonkę, ponieważ teraz nie będziemy 2 godziny czekać, to po prostu będę moczyć to później, ale chcę Wam pokazać od razu, co po takim moczeniu. Po takim moczeniu ja taką sadzoneczkę, która ma właśnie te oczka już tutaj zrobione, po prostu maksymalnie do takiej doniczki wkładam. I wkładam ją tak, żeby właśnie też przykryć sobie te oczka. I teraz co jest niesamowicie istotne, żeby uzyskać takie efekty, jakie mamy właśnie na tych sadzoneczkach. Zobaczcie, ta sadzoneczka po 1,5 tygodnia to jest po prostu piorunujące. Zresztą Wam pokażę też inne rośliny, bo testowałam to też na innych roślinach. Gdy w ten sposób przygotujemy sobie już tą sadzonkę, to tak naprawdę bardzo ważne jest stanowisko. Chodzi o to, żeby ona miała dostęp do światła. Oczywiście zostawiamy ją na zewnątrz, ale przede wszystkim ważne jest to, żeby tam był jednak taki cień. Żeby nie było czegoś takiego, że naprawdę te sadzonki dostają jeszcze jakieś takie mocniej palące słońce, bo one teraz potrzebują tak naprawdę wytworzyć nam korzenie, a nie po prostu chronić się przed tym słońcem. I teraz tak, na tej roślinie testowałam głównie folium na zmianę z radiculum, ale powiem Wam w jakich proporcjach, ponieważ gdy już macie taką sadzonkę włożoną, potrzebny jest Wam tak naprawdę opryskiwacz. W takim małym opryskiwaczu naprawdę też używacie mikroilość tych produktów, natomiast co jest ważne, one w takim opryskiwaczu powinny być maksymalnie dobre, czyli nawet nie musicie go całego rozrabiać, jeżeli macie mniej takich sadzonek, tylko nawet mniejszą ilość, ponieważ później trzeba taki środek wylać, ale ja na przykład nie wylewałam, tylko pryskałam sobie rośliny też domowe. No widzicie, po prostu musiałam wykorzystać na maksa, ale chciałam też zobaczyć, jak na roślinach domowych, jak to wpłynie, żeby one jeszcze fajniej w tym sezonie mi urosły. Ale taki środek w takim opryskiwaczu 10-litrowym dodajecie 30 ml, więc wyobraźcie sobie, ile tutaj dodajecie. To jest po prostu tak naprawdę też znowu pół łyżeczki po prostu. Ja to daję tak naprawdę na oko, bo tak jak mówię, nie da się tego zbytnio przesadzić. Daję jakby na oko i tak, zaraz po wsadzeniu często bardzo sobie robiłam właśnie tak, że wlewałam sobie przy tych sadzonczkach, co tutaj są, wlewałam akurat folium. Tutaj delikatnie wlewam akurat radiculum. Natomiast przy tych sadzoneczkach, które tu są dłużej, na początku wlewałam folium. Dlaczego? Dlatego, że folium ma też takie właśnie właściwości. To są stymulatory dolistne. Można też nimi oczywiście rośliny podlewać, natomiast folium ma takie właściwości, że on głównie też powoduje, że ta woda się fajnie zatrzymuje. Więc ja na przykład folium tutaj stosowałam sobie częściej i na cały proces taki 3-tygodniowy starałam się te rośliny zraszać. Powiem Wam, że tutaj faktycznie przy tych testach starałam się, żeby to jednak było codziennie, aczkolwiek zdarzyły mi się też dni, kiedy pominęłam to zraszanie, ponieważ naprawdę chciałam zobaczyć, jak to wychodzi, jeżeli tutaj po prostu będziemy tacy bardziej skrupulatni. I folium zraszałam praktycznie co drugi dzień, gdzie zraszałam rośliny codziennie właśnie w taki sposób.
Natomiast radikulum był stosowany co 6 dzień, tak? Czyli jednego dnia zraszałam, później było folium, później znowu zraszałam, później był znowu folium, później znowu zraszałam i później było dopiero radikulum. I znów ten proces powtarzałam. I tak naprawdę to są właśnie te sadzoneczki, które uzyskałam właśnie. One mają 3 tygodnie. One po 2 tygodniach już były fajnie ukorzenione, ale nie był to taki efekt, jaki uzyskałam tutaj. Natomiast powiem Wam, że warto też sobie samemu te efekty testować, ponieważ na każdej roślinie będzie to szło inaczej. Na tych roślinach postanowiłam trochę bardziej spróbować potestować radikulum. I tu zrobiłam po prostu odwrotność. Czyli tak naprawdę radikulum wykorzystałam co 2 dzień. Ja słyszałam, że w szkółkach robią oprysk raz w tygodniu, ale ja stwierdziłam, że jak szaleć, to szaleć, lubię różne testy, więc radikulum stosowałam co 2 dzień, a folium stosowałam co 6 dzień. Więc to była ta odwrotność. I zobaczcie, co to spowodowało. Obydwie rośliny są fantastyczne. Folium widzę, że mogło też troszeczkę wpłynąć na takie lepsze rozkrzewienie się rośliny, bo ta roślina po prostu jest rozkrzewiona już naprawdę maksymalnie, ale radikulum, to co wytworzyło, zobaczcie na tą sadzonkę. To jest sadzonka 1,5 tygodniowa. Ja w tym momencie tą sadzonkę mogę już włożyć spokojnie do donicy, bo ona się fajnie rozrośnie. Mogę już ją sobie przyciąć, żeby ona się jeszcze lepiej rozkrzewiła. I w ten sposób mogę działać. Mi się to tak bardzo spodobało, słuchajcie. To jest tak naprawdę tylko codziennie opryskiwanie tych roślin. Tak jak mówię, jak mi zostawało w tym opryskiwaczu, to ja po prostu chodziłam i opryskiwałam też rośliny w domu. Jeżeli miałam na ogrodzie jakieś nowe rośliny, to też, żeby one nie miały takiego właśnie szoku, to też na przykład jak mi została końcówka, to poszłam z tym spryskiwaczem i opryskałam sobie jeszcze właśnie tą nową roślinę, żeby ona się naprawdę fajniej ukorzeniła u mnie na ogrodzie. Ale zobaczcie, tu mam też testy z innych roślin. O, tu mam włożony floks. Ten floks tutaj już puszcza korzonki i ten floks no dosłownie sadzałam w tym samym czasie, co tą supertunię, więc to też jest 1,5 tygodniowa sadzonka. Tu mam kolejną supertunię, ale tu mam też, słuchajcie, to jest po prostu czad, bo to są rozchodniki. Ja mówiłam, że rozchodniki to jest po prostu coś mega, mega, mega prostego. Bo rozchodniki się super ukorzeniają, ale jednak ten proces trwa. Słuchajcie, one mi tak się przy tej korzeniami zeszły, że ich chyba nie wyciągnę. Słuchajcie, tu już mam piękną sadzoneczkę rozchodnika po 1,5 tygodnia. I tu mam mega czad, słuchajcie, bo chcę to Wam wyciągnąć. Zobaczcie, tu po prostu włożyłam liść. To był liść, to był ten liść, który tutaj był, po prostu z takim małym pędem. I od tego liścia, nie dość, że nawet tutaj możecie zobaczyć cięcie, słuchajcie, nie dość, że poszedł mi tutaj dodatkowy już pęd rozchodnika, to jeszcze poszły korzenie. Dla mnie jest to mega super rzecz, bo jeżeli chcecie w ogrodzie pozyskać jeszcze więcej sadzonek, ja Wam pokazywałam na odcinku rośliny za 0 zł, ile zaoszczędziłam w sezonie, po prostu tak tylko gdzieś wtykając patyczki. Trwało to był proces, który trwał w niektórych momentach od wiosny praktycznie do teraz, natomiast to, jak można pozyskać sadzonki wielu roślin szybciej, właśnie takim cwaniackim trikiem, który stosuje się też w szkółkach ogrodowych, to czemu nie? Czemu nie możemy mieć tego więcej, mieć to naprawdę fajnych po prostu ilościach, zwłaszcza, że też te produkty mają super stosowanie. Także powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona, że mogłam dla Was to przetestować i teraz Wy nie musicie, tylko możecie już po prostu stosować, wiedząc, że to naprawdę przynosi fajne efekty. Moje sadzonki będę wkładać do donic i powiem Wam, że jestem tak zmotywowana, że w tym roku chcę na jesień pozyskać sobie już takie sadzonki, które trochę przezimuję i zobaczyć, czy uda mi się po prostu przez zimę swoje supertunie też pozyskać i przezimować. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał i mam nadzieję, że cieszą Was właśnie takie rzeczy, które mogę pokazać właśnie z takich trików, które przetestowałam, bo dla mnie to jest po prostu mega frajda, a jednocześnie, jeżeli mogę się tym podzielić, to naprawdę mega przyjemność, jeżeli to pójdzie dalej. Słuchajcie, dziękuję Wam za dziś. Dajcie znać w komentarzach, czy próbowaliście robić swoje sadzonki supertuni, jak Wam to poszło. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile.
Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't